yo soy Rosa. Y yo soy Jimena. Y hoy traemos una nueva reacción. Esta vez es a un video K-pop, ya que en los comentarios nos han estado pidiendo que reaccionemos a K-pop. Y como yo soy big trash del K-pop, Ya, yo soy trash, pero poquito trash. Acabo de empezar, estoy entrando al nivel de trash de ella. Ya casi, pero ahí estoy. Ajá. mentira. Yo no tengo ningún problema en hacer reacciones sobre estas, ya que me gusta mucho. ¿Qué vamos a ver hoy, Rosalena? Hoy vamos a ver un video colaboración de Soyou, creo que así se dice, de SISTAR'S con Baekhyun de EXO, a.k.a. Kings of the World. Sí. Sí, la que se llama Rain y se ve muy prometedora. Ok, empecemos. Mustache Feelings. Qué linda. Quiero ser cuties. ¿Quieres ir se ve el cutis? Yo me hago ese corte y parezco Dora la exploradora. ¿Qué hay en la ventana? Yo no puedo hacerme ese corte y punto. ¿Queda y qué? Ay, qué linda. ¿Esa es la que está cantando? No. ¿Verdad? Uy. No, creo que no es. ¿Esa es la que está cantando? No, esa es la misma. No. La que está cantando el cabello largo. Canta bonito. Qué lindo. ¿Cuántos años le ponen? A ella, a unos 20. Ay, yo así 15. ¡No! Es que se ve súper joven. Que ya todos no se ven jóvenes por el cutis. No son bendecidos así, pues. Qué bonito. Qué bonita. Parece un anime. Parece un personaje de anime. Ella. Ya no sé por qué tal los audífonos. Ya como un minuto de la canción se la puso una música. Quiero interacción, dame un muchacho. Métame un muchacho al mix. Ya, ok. Hay que apreciar esta voz. Man. No sé, 15 años. 11. No hay que ir al cielo para escuchar la voz de ángeles. ¡Ay, qué bonita! Man, este Este bicho en la bicho ya ventana. me está dando ¡qué miedo eso! Oh, Mira ese. Oh. Yes. ¡Ay, pero qué linda! Ay, no! no. ¡Ay, no! ¡No! ¡Qué creepy! Me encanta cómo se viste. En verdad, Esa chaqueta. en verdad yo, goals es vestirme como los coreanos. Goals, verme como una de ellas, Dios. Same. Mira esa tía. Tomando juguitos se ve bien. Y yo siempre quiero hacerme estos peinaditos bonitos. Pero no, mi cabello es un arbusto casi. Mira. Mira este paraguas que quieres. También tiene paraguas transparentes. Transparente. Espérate, ¿de qué es la canción? ¿De amor, de desamor, de...? Locura porque está... ¿Cómo está? Es que buscar la traducción. Qué bonita, en serio, me enamoré. Normalmente los videos musicales K-pop son así de bonitos. Súper bonito. ¡Siempre! La mayoría, Ay, o me sea, perdí en mucho. O sea, hay mucha variedad, hay mucho contenido. Soy yo, Baekhyun. ¿Qué es ese dibujo? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Yo no sé qué es eso. ¿Qué es eso? ¿Y qué tenía que ver el muñeco de eso? ¿Qué es eso? ¿Verdad? Hay que aceptar que la canción está bien bonita. Está bien bonita. Es lenta, pero Sí. te Yo llega al la, corazón. sí, yo la puedo escuchar muchas veces. Tengo que saber la traducción. Dice ya. Vamos a buscar. Ahora mi celular. Denle mucho amor al video, denle mucho amor a la canción. Me hubiera gustado, tal vez, que salieran los cantantes en el video, pero no sé, siento que esto que no salieran le dio como
Pero era una historia. Era como Un una historia. sentimiento diferente. Pilla. Underneath the umbrella in the rain, the edge of your shoulder a bit wet, close enough that I could feel even the small shivers going through you. Mhm. At the bus stop in the rain, looking into your eyes, I wonder if you remember all of the things we talked about all night long. ¿Qué te parece hasta ahora? Sigue leyendo. Sigue leyendo. It's raining again today, raining so painfully, just like the day that I let you go. Ahí está, llegamos, hemos aterrizado. Es desamor. Es de desamor. Desamor. Al menos eso parece. It's raining once again today, so I can't even sleep. I guess I'm not ready yet. I guess I'm still waiting for you. Ahora me imagino, eso lo cantó Soyou. Ajá, ella. Ahora viene lo que cantó Baekhyun. That one rainy night, you and I were in love. You worried for me up until the very end. You held me in your arms. Esto me recuerda a Goblin. Por la lluvia. Entonces, más o menos lo que fue el video es como un desamor de escuela entre estudiantes. Porque ella no parecía triste. Mira, no parecía triste, pero sin embargo apareció sola en todo el video. Sí. Puede ser, no sé, como algo de superación. ¿Y pero qué tiene que ver el bicho ese? Esa es otra, no sé. En conclusión, la canción estaba muy bonita. Las voces sonaron espectaculares. Ángeles. El video visualmente era bonito, pero el contenido es lo que estamos como analizando todavía. Pero ahí vamos. Esperamos que les haya gustado el video. Se nos está acabando la batería. Así que suscríbanse, like, comenten y compartan. ¡Qué asco ese final! ¡Ah! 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 ¡Lárgate de aquí! Me creí Jim por un momento.